Bhó Draíochta. Bhí fear bocht anfadó agus ag iarraigh déarcha. Bhuail sé isteach I dteach mór. Bhí fiche bó bhaine ag beanantí. Dia ansa isteach sa an fear bocht. Tá ocras agus tá torm. Tóir gom brean baine in an óir don tlá na hór. Bí gemacht sa beanantí. Díl éini a gom le dúirt stit. Dimig an fear bocht leis. Tháinig sé go teach beag thaobh an bhór. Bhuail sé isteach. Dia ansa isteach sin. Tá ocras agus tá torm. Tóir gom brean baine in an óir don tlá na hór. Ní léon bhó a gom sa an bhean bhocht, ach fuair mé brean baine maidin ó dhuine den na córsanna. Bheirigh mé ghuiché agus fáilte. Dóil an fear bocht an baine, ghabh sé buíochas le beanantí agus dimig sé. Lá ar na bharach nuair d'éirigh an bhean bhocht, bhí bó ag an doras. Bhí an bhó ag géimnig agus bhí is ag an man go raibh sí in am I bhlean. Fuair sí canna agus bhlí sí an bhó. Dimig an bhó an sin, ach tháinig sí a rís tránóna agus sheas sí ag an doras, ná gur bhlí an bhean I. Lean an scéal mar sin feadh tamil, an bhó ag teacht chun an doras agus an bhean ag fáil canna mór baine uathaí maidin is tránóna. Maidin amháin, ní raibh an canna folamh nuair a tháinig an bhó. Thóg an bhean léi tobán ba bhó faoi dhó ná an canna. Bhí an bhó ag táil bhaine ná go raibh an tobán lán. Is iontach an bhó I sin sa an bhean bhocht. Pe saoch a chuireann fuathaí líonann sí lena cuid baine é. Bhí éiad ar an man eile léi cé go raibh fiche bó bhaine ag I féin. Bhuail sí isteach ar chúirt chuathaí lá. Is iontach an bhó I seo agat ar siise. Sí an bhó is fearr in éireann ní sa an bhean bhocht. Pe saoch a chuireann fuathaí líonann sí le baine é. Tá saoch sa teach seo sa an bhean eile agus níos saoch mór é, agus cuirigh mé geall leat nach líonfaidh sí le baine é. Cuirigh mé sé geall go líonfaidh sa bean na bó. Feadh an chríothar sa an bhean eile. Níor bha le bean ná bó géile. Thosaigh sí ag lean na bó síos sa gcríothar. Bhí an bhó ag táil bhaine agus ag táil bhaine ná gur thit sí fuór marbh. D'fhág sin an bhean gan éon bhó. Níor bhada go raibh sí có bocht agus a bhí sí riamh.